man banta kerina, perpulungen GBKP i ja pe kita ringan. I bas wari sendah enda bengket kita ku bas Pekan Kebaktin Penatalayanen GBKP i bas wari si pelimaken. Ope denga kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami i bas kemulian Surga, ngataken bujur kami ku adepenNdu, o Tuhan, i bas perkuah ate ras pengarak-ngarakNdu i tengah-tengah kegeluhen kami i bas wari si sendah enda. Janah i bas paksa enda, o Tuhan, ate kami ngaloken KataNdu si meherga. Sampati kami, Bapa, bereken pengertin man kami, petangkas KataNdu enda ku bas pusuh perukuren kami, alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, si ringan i bas pusuh perukuren kami, alu bage, Bapa, KataNdu enda banci ialoken kami alu dem pengertin, bage pe Kam si nampati kami guna ndalankenca. I bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas paksa enda, i bas wari ntah pe berngi si pelimaken, e me kap ibuat i bas Matius bindu 25 ayat 21 seh ayat 30. Ngaloi tuan e, "Mehuli kal perbahanenndu e. Kam juak-juak si tutus dingen bujur. Tutus atendu i bas si kitik, perbahan si e kupercayaken man bandu si terbelinen. Mari bengketlah kam ku bas ersenang-senang ras aku." Jenari reh juak-juak si ngaloken 2 talenta nina, "O Tuan, 2 talenta mbaru enda iberekenndu man bangku, genduari enggo kudat 2 talenta nari." Ngaloi tuan e, "Mehuli kal perbahanenndu e. Kam juak-juak si tutus dingen bujur. Tutus atendu i bas si kitik, perbahan si e kupercayaken man bandu si terbelinen. Mari bengketlah kam ku bas ersenang-senang ras aku." Kenca bage reh juak-juak si ngaloken 1 talenta nina, "O Tuan, kueteh maka kam kalak kejam. Iperanindu atendu si la isuanndu, ipepulungndu atendu ulih benih si la kam nuansa. Perban si e mbiar aku, e maka kutanemken duit si iberekenndu e, enda duitndu ndai." Ngaloi tuan e, "Kam juak-juak si jahat dingen perkisat. Bahanla kuperani si la kusuan, kupepulung si la kuerapken. Ma patut min ndai iberekenndu duitku e man si mbungaken duit, maka banci kenca aku mulih kualoken ras bungana? Buatlah duit e i bas ia nari, jenari bereken man si enggo lit i bas ia 10 talenta. Sebab man kalak si lit ibereken tole, gelah idatna lebih asa cukup, tapi kalak si la lit i bas ia, si lit sitik i bas ia e pe ibuat i bas ia nari. Juak-juak si la terpake enda, sampetkenlah ku bas ingan si gelap, je tangis me ia dingen mesui kal atena." Kekelengen ni Tuhan, alu tema i bas wari si pelimaken enda e me kap tutus i bas ngelai. Lit sekalak, ia berkebangsaan Spanyol. Ia sangat ikagumi warga Spanyol, khususna i bas pendapat, pengajaran, tulisan-tulisan, kerna pendidikan kemandirian si iajarkenna. Gelarna Jose Maria Escrivá. Jadi lit sada buku renungan, ya, si itulisna, gelar buku e, e me kap Camino, ertina dalan. I ja i bas buku renungen sepanjang tahun enda, ia ngajuk si ngogesa guna ngergai hal-hal si kitik. E maka lit sada terjemahna bagenda isina. Pernahkah engkau melihat bagaimana gedung yang megah itu didirikan orang? Batu bata demi batu bata. Ribuan. Namun, dimulai dari satu per satu kemudian. Dan semen yang berkarung-karung, satu demi satu dipakai. Batu pondasi yang tidak banyak bila dibandingkan dengan batu-batu kecil lainnya, serta tiang-tiang baja, dan para-para pekerja yang bekerja hari demi hari pada waktu yang sama. Jadi, dengan demikian, sudahkah engkau melihat dan menyadari bagaimana gedung yang mengagumkan itu dibangun? Itu berkat benda-benda yang kecil. Jadi arah perenungen si ibereken Josemaria enda ngingetken man banta maka hal-hal si mbelin, hal-hal si mbue, enda ibenaken arah hal-hal si kitik, bahkan mungkin hal-hal si sitik ia. Jadi ngerana kerna hal si kitik, hal si sitik, mungkin enda rusur mahanca kita sepele ibandingken ras hal-hal si mbelin, hal-hal si mbue. Oratenta i bas wari si sendah enda, Jesus mpetangkas kerajaan surga. Ya. Jadi Injil Matius enda si jadi bahan oratenta, Injil Matius itujuken nandangi kalak Jahudi si tuhu-tuhu mehamat, la atena melasken kata Dibata Jahwe. Ya. Labo sembarangen melasken kata Dibata. Alu bage me maka lit sada ciri khas i bas Injil Matius enda, ia labo nggunaken kata kinirajan Dibata, ya, Basilea tou Theou, bagi enda si ipake i bas Injil Markus ras Lukas. Tapi Matius, Injil si itujuken nandangi kalak Jahudi, makeken istilah Basilea ton Ouranon, si iartiken kerajaan surga, kerajaan langit. Enda ipake penulis Matius. Jadi, adina sinen, maka kata kinirajan Dibata lit isuratken 68 kali i bas 10 kitab Padan si Mbaru. Sedangkan kinirajan surga e hanya 33 kali e pe isuratken i bas Injil Matius. Jadi, si ituriken Jesus kerna kinirajan surga e iandingken me enda ras lit sekalak tuan si berkat atena ku kuta si ndauh, idilona me juak-juakna, iberekenna erta-ertana gelah banci ipokokken juak-juakna. Pesanna jelas ya, gelah banci ipokokken juak-juakna. Ya. Adina dahin si man dahinenken juak-juak e senina ras turang, e enggo jelas. Maka sekalak iberekenna 5 talenta, sekalak iberekenna 2 talenta, ras sekalak nari iberekenna 1 talenta. Iberekenna bage jumlahna rikutken kengasupen sekalak-sekalak. Jadi, senina ras turang kekelengen ni Tuhan, payo oratenta menaken ayat 21, ya, enda seh ku bas ayat 30. Saja minter i jenda lit dua poin penting lebe, ya, engkai maka dari segi jumlah enda berbeda, ya, ras kai nge enda tugas si ibereken tuanna nandangi juak-juakna. Enda lit adina orati kita ayat 14 seh ku bas ayat 20. Ya. Adina i bas ayat 15 ituriken maka sekalak iberekenna 5 talenta, sekalak 2 talenta, janah sekalak nari iberekenna 1 talenta. Enda perlu siperdiateken. Sekalak-sekalak iberekenna rikutken kengasupen juak-juak e. Berarti itandai tuanna kap juak-juakna, seh maka tehna si enda man berenken 5 talenta, si enda man berenken 2 talenta, si enda sada enda ibereken 1 talenta. Kekelengen ni Tuhan, maka ikatakenna nandangi juak-juakna e, segelahna banci min ipokokkenna kerna erta si enggo endeskenna. Jadi talenta enda lebe, asal katana, bahasa aslina talenton. Ertina skala, ukuran, keseimbangan. Ya. 1 talenta nilaina 6.000 denarius, ntah pe si rusur ibegi kita dinar. Ya. Bahkan 1 talenta nilai upah erdahin 20 tahun. Jadi, labo situhuna hal si kitik ban jumlah ndai 5, 2, 1, tapi 1 talenta e pe kepeken enggo mbelin nge situhuna. E maka nandangi juak-juak ndai, teluna dirina icidahkenna arah perbahanen-perbahanen bagi si isuruh tuanna. Si ngaloken 5 talenta, enggo ka ihasilkenna 5 talenta, berarti enggo lit 10 talenta i bas ia. Si ngaloken 2 talenta, enggo ka enda idatna 2 talenta, berarti radu ras nge enda berlipat ganda. Ya. E maka kai nina tuanna nandangi juak-juak si ngaloken 5 talenta ras 2 talenta? Mehuli kal perbahanenndu e, kam juak-juak si tutus dingen bujur. Bage me teridah kalak si ertanggung jawab. Idahikenna dahinna alu gegeh kengasupen mahanca ipenalem tuanna kin ia. Dia diandalkan tuannya. Jadi i bas kitab Pengerana pe, senina ras turang, Pengerana bindu 9 ayat 10. Dahikenlah dahinndu asa gegehndu. I bas bahasa Indonesia ipetangkas, segala sesuatu yang dijumpai tanganmu untuk dikerjakan, kerjakanlah itu sekuat tenaga. Jadi memang lebih singkat ibahan i bas terjemahan cakap Karo. Memang gedangen ka nge enda i bas bahasa Indonesia, Alkitab terjemahan bahasa Indonesia. Segala sesuatu yang dijumpai oleh tanganmu untuk dikerjakan, kerjakanlah itu sekuat tenaga. Juak-juak si dua kalak enda ndai, ma enggo tangkas kal teridah idahikenna dahin e, lit i je kepatuhan, lit i je ketutusen, ya, lit ka i je kebujuren, ya, lit ka i je kepentaren i bas ia ndahiken dahin persuruhen tuanna ndai. Jadi senina ras turang, kekelengen ni Tuhan enda. Adina sikawitken ku bas ogen si pemena ndai, e mekap kerna Jusup asum ia i negeri Mesir. Tetap ijagana kesetian dingen tanggung jawabna man Tuhan. Jadi ia labo semata-mata bertanggung jawab dingen pesenangken ukur raja, labo, tapi Tangtangna pe i bas kegeluhenna, bage pe asum ia i Mesir, tuhu-tuhu icidahkenna bahwa ia kalak si tutus ate ersembah man Tuhan. Ia me kalak si tuhu-tuhu, maka ia me kalak si erpengendes man Tuhan, e maka i bas kepentaren si ibereken Dibata, ibereken me man bana kengasupen guna ngantusi nipi raja. Janah kenca si e maka idah raja maka enda pe termasuk ka nge enda kari uga i bas negeri Mesir e pengaturen-pengaturen pangan. E maka ipercayaken raja me ia menjadi wakilna. Bahkan isuratken pe, labo ise pe banci muat pangan e adi la erkelangken si Jusup. Bage me mehergana, bage me kuasa si lit i bas diri Jusup asum ia i Mesir, janah asum si e tuhu-tuhu igejapken Jusup e lit tanggung jawab i bas Dibata nari erkelangken raja Mesir enda. Tuhu-tuhu idahikenna dahin e alu tutus kekelengen ni Tuhan. Tutus, bujur ka ia. Maka i bas 7 tahun riba-iba, masa riba-iba, i je me ipepulung Jusup pangan e i bas tep-tep kuta. Ipepulungna buah juma sekelewetna, enggo seri buena ras kersik i lawit, lanai isukati pe ban buena. Adina tutus ate, adina bujur, ya, i bas ndahiken dahin-dahin i tengah-tengah kegeluhen enda, iperdiateken Dibata kepe, ya. I je me ipetangkas Tuhan uga ulihna kerina si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Senina ras turang, kekelengen ni Tuhan. Mekatep jadi i tengah-tengah kegeluhenta, i bas ketutusen ateta, kurang lit kebujuren. I bas kepentaren si ibereken Dibata, kurang ka ketutusen. Jadi, i bas wari si pelimaken enda, tuhu-tuhu kita enda isingetken mulihi, kita bisa dikoreksi. Apakah ketutusen ateta enggo isertai alu kebujuren? Apakah kepentaren si ibereken Dibata e disertai ka pe alu ketutusen? Adi enggo sendalanen si e kerina senina ras turang, tuhu-tuhu jadi kemalemen ate i tengah-tengah kegeluhenta. Tuhu-tuhu ermulia Tuhan. Banci nge min tutus saja tapi la bujur. Misalna, bagi si jadi nandangi juak-juak si pemena ras si peduaken enda. 5 talenta ibereken man bana ras 2 talenta ibereken man bana. Banci nge kenca datna si enda lima, datna si enda dua, gelahna enggo teridah pokokna enggo rulih, si enda berekenna empat, simpanna sada, bunikenna sada. Si dua enda alokenna, bunikenna sada, berekenna sada man tuanna. Tutus, tapi la bujur. Pentar i bas ndahiken dahin e, tapi banci la bujur. Kekelengen ni Tuhan, maka si jadi usihen e mekap i bas juak-juak si pemena ras si peduaken enda, tuhu-tuhu i je me enggo teridah uga sendalanenna ketutusen i bas ia erdahin, kebujuren i bas pelaporan. Kepentaren si ibereken Dibata man bana, enda banci ipertanggungjawabkenna bahwa ia tutus erdahin, bujur i bas ngelaporkenca. Tuhu berbeda ras juak-juak si ngaloken 1 talenta, kai ka si jadi man bana? Ibunikenna, itanemna talentana e, la ikembangkenna, la ipokokkenna, istilah Pustaka Si Badia. E maka irawai tuanna ia, kai nina tuanna, "Kam juak-juak si jahat dingen perkisat. Arah si sitik i bas ia e pe kekelengen ni Tuhan ibuat kam. Ibereken man si enggo mbue ndai, si enggo bas ia 10 talenta ndai. Kekelengen ni Tuhan, si sitik e pe enggo ka ibuat mulihi. Bahkan man si melala ndai enggo ka ertambah. Mungkin banci kita rukur, apakah lit keadilen i bas si e arah si tuanna ndai? Keadilen labo ngerana kerna harus kerina lima, harus kerina dua, atau harus kerina sada. Karena lit nge ndai palasna, engkai maka lima, engkai maka dua, engkai maka sada. E maka, kai si banci, ya, idah kita, adina kita ngerana kerna talenta, si kin barenda talenton skala ukuran, 6.000 dinar satu talenta. Kamus Besar Bahasa Indonesia menerjemahkan kata talenta adalah bakat sejak lahir ataupun potensi. Dibata mereken talenta, mereken potensi man banta, guna ikembangken, guna ilipatgandaken. Mari sigermeti, engkai mon-mon siidah maka sesekalak jelma melala talenta ntah pe potensina? Engkai maka lit ka siidah tempa-tempa sesekalak jelma e dah kam, la ka lit potensina, la ka lit talenta i bas ia? Mungkin kin bage. Makana rusur misalna ninta, ia erkai pe beluh. Ibandingken ras sekalak-sekalak dahndu mon-mon la ka ia terpenalem i bas hal kai pe. Kekelengen ni Tuhan. Stephen R. Covey nuratken i bas bukuna Seven Habits, e me kap salah sada, ya, i bas pitu kebiasaan manusia efektif adalah mengasah ulang. Talenta ntah pe potensi si ibereken Dibata man banta e, banci tole ikembangken kita adi semakin berlatih kita. Adina nggit kita ngulih-ngulihisa. Adina enggo ka sidat, e maka belajar hal yang baru. Sipelajari ka hal si mbaru e, e maka silatih ka. Ma bage me makana bagi nina pe ndai i bas Kata Dibata enda, seh maka enggo berlipat ganda, reh buena dungna. Bukan Tuhan pilih kasih. Labo Dibata pilih kasih. Ya, tapi mungkin saja si enggo iendeskenna e la ka si tanggung jawabi. Si enggo ipercayaken e la ka si tutusi. Nah, jadi marilah sinen bahwa sakel buena talenta, potensi yang ada di dalam diri kita. I bas tengah-tengah perpulungenta pe. Ya. Tentu alu bage senina ras turang, kita ngidah lebe ku bas dirinta. Sudahkah kita memakai dan mengembangkan talenta atau potensi yang ada di dalam diri kita? Sieteh dage, bicara ikataken misalna, inventarisir. Kerna potensi atau talenta si lit i bas dirinta dah kam, nterem ka nge si la percaya diri guna menginventarisir, guna mendaftarkan, pepulungisa bage. Seakan-akan ia erpengakap, "Ih, bas kailah aku beluh." Kata-kata si bage labo membangun. Tapi dari hal yang kecil yang kita bisa, ini nanti bisa kita kembangkan selanjutnya. E maka, senina ras turang kekelengen ni Tuhan, adi kita enggo melihat dirinta, ya, ola kari lalap kita ngatakenca, "Kalaklah menilai aku. Kalaklah si ngidahsa uga aku." Kita kan juga tahu kemampuan kita. Kita kan juga tahu potensi kita. Ya. E maka, Alu potensi si lit i bas kita, kemampuan si lit i bas kita, kita pe banci ka ngidah kai talenta ras potensi si lit i tengah-tengah perpulungenta. Ya. Bahkan setiap kalak meriah ukurna adina bakatna e ipakeken. Nah, kitalah gia kerina. Ma meriah kal ukurta i bas talentata e, i bas potensita, i je ipakeken kita. Kita pun semakin menggiatkan diri untuk melatihnya. E maka, si germeti ku bas perpulungenta, i bas ketutusenta ngelai i tengah-tengah perpulungenta, si idah apai me enda lit talenta, potensi, atau bakat-bakat perpulungenta si banci ikembangken gelah ia pe reh tutusna ka i bas ndahikenca, gelah ia pe reh ahlina ka i bas kai si enggo jadi bakatna, si enggo jadi potensina. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, sue ras kata tema tutus i bas ngelai. Enggo isingetken man banta erpalasken kata Dibata i bas wari sendah enda. Marilah, ya, i bas kita ngelai, tuhu-tuhu sigejapken, tetap sipacu dirinta untuk tutus. I bas si e, i bas ketutusen ate e, teridah min kebujuren, sebab e ngena kal ate Tuhan. Sebab Dibata si enggo mereken kepentaren man banta guna ngelai, guna makeken potensi ras talenta, reh buena min potensita si banci ikembangken kita alu kinijingkatenta terus, ketutusen ateta dingen kebujurenta si ngena ate Tuhan. Alu bage tentu melala hal si banci ibahan kita i tengah-tengah kegeluhenta enda, subuk i tengah-tengah keluarga, bage pe i tengah-tengah perpulungen, alu bage mahanca gelar Tuhan terpuji ras imuliaken. Dibata si masu-masu kata enda, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. KataNdu si meherga enggo ialoken kami i bas paksa enda. Tuhan tetap ngingetken man kami, i bas kami ndahiken dahin-dahin kami i tengah-tengah kegeluhen kami, si enggo ipercayaken Tuhan man kami. Tutus kami ndahikenca, bujur kami i bas ndalankenca. Alu bage, o Tuhan, ertambah-tambah kepentaren si berekenNdu man kami, alu bage Bapa bakat, potensi si lit i bas kami enda pe banci ikembangken kami guna kemulian Tuhan. Bujur Bapa, i bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin.